Hello, tuni Kuki channel ve jouse nabonuvin lemna hi kit nauvin. Janhi a chu PUBG chungchang halkhat video kana upload nin ahi ahile, hichea chu thu nin dong uvin, ti chu iti install bol ding ham ahilou ahile, iti ikhat chu a apps chu hoilai a kona update bol ding ham ti ho nan dong uvin na. Ken ka suggest chu ahi ahile, alui pa chu delete nin na, alui pa chu delete nin lang aban le athah pa hi kithah bol in. Ajeh chu alui pa chu najah a le file ho chu hung ki connect lele ding ahin, hijeh a chu server najah kit ngai maithei ahi. Ahinla tua athah pa hi thah bol in lang athah beh a bol le chun hichea kona chu nangin ijakai VPN jang lou a hung najah thei ahi ti chu tunia ina sei diu ahin, aban le hiche hi apps mun ni a download theina um in na, ti chu store ni a mu theina um in, hiche chu Aptoide toh ikhat na, TapTap atiu ha, hichea kona ho update bol thei ahin, ahinla tunia hi ken Aptoide a kona kan sei ding ahin, hiche chu phat masa chu kei ka video, tile hen ka email ana ki block jeh a chu, hiche PUBG ahung masang heu chan a chu ana kibol thei talou ahin, jani masa lah a chu ka email ahung ki recover pan jeh a chu na, hung kibol vah thei lou a, janhi a chu video khat kan upload na ahile, hitia chu nan comment jeh uva chu tunia hiche video sem ding hung kiti ahin, mi tampi chu nana ngah lel maithei u ahitan, itiham khat na download dan het lou va, update dan hon het lou va ahile, hiche video hi ana ve le chun, ka mobile screen a hung lut nin katin, mobile a kona iti bol ding, hoilai a kona hol a hiche apps chu hoilai a kona mu ding, aban le hoilai a chu install bol ding, aban le iti update bol ding ham ti chan gei a, abon a hoitah a hin sei diu ahi jeh in, hiche video hi ana ven lang, itiham khat na na skip mai lou vang chu, nahung boi kit ding ahi na. Hijeh a chu skip lou beh in aban ban cha ve le chun, hiche dungjui a chu nangin jong install nana kibol thei, update jong nana kibol thei ahi ti chu iga sei thei u hin tin, tu hin mobile screen a cheu tin, aban le iti download bol ding ham apps chu, aban le apps a kona chu APK iti download na, APK install ibol jou teng le a file iti download kit ding ham, download jou teng le ipi ti OBB file chu ikhat na Android na kona move lut kit ding ham ti ho chan gei a in sei diu ahin, hijeh a chu nahet nom a, nakichep nom ahile chun hiche video hi abul a pat na achai chan ana ven ti chu kahin sei nom hin tin, tu hin mobile screen a ana cheu tin, mobile screen a kona ina vet diu, hichea kona chu abon a iti bol ding ham ahilou va le hoilai a kona iti bol ding ham ti chu ihin sei diu ahi na. Tu hin mobile screen a ana lut u hitin. Mobile screen a ilut teng ule, ken ka mobile screen hi record kan bol ding ahin. Hiche chu itiham khat na nanghon jong mobile screen record dan nahet nom ahile chong chu ihin bol kit thei u, aban le mobile a kona iti stream bol ding ham, game kichep ma stream iti bol ding ham ti chan gei a nahet nom ahile chong chu ihin sei kit diu ahi na. Tu hin mobile screen chu ana ve leu chun, ken hichea hi X recorder kajah ahin, hiche X recorder aphatna khat hi sound system ki download, ki record thei lou ahi na. Eima voice bou ki record thei ahin, aban le a tools ijakai, hitia hi thil iga jih nom a ong le, ana ve le chun, hitia hi thil najih nom a ong le, najih thei ahi na. Hiche chu aphatna khat ahin, tu hin amasapen in Google a, Chrome a ana cheu hitin na. Play Store a iga cheu te. Play Store a kona hi chen lang cheu a, type le chun, PUBG tin lang type le chun, hichea hi Play Store a kipe talou ahi na. Play Store a kona India in abon jah a chu kipe lou ahin, tu hin hiche ikhat na iche diu ahitai. Mobile a cheu hitin, mobile a che jou teng ule, hichea hi Aptoide na. Aptoide. Aptoide tia na type teng le, hitia hi amasapen a hung ding ahin, hiche hi a view hi desktop view a kakoi ahin na. Hijeh a chu hitia hi kimu ahin, ahinla nangin na mobile chu ikhat na mobile view a nakoi nom a le nakoi thei ahi. Khoh poi, hichea che jeng ute, hitia hi veleu chun, hichea hi Aptoide na, Aptoide download kitin, hichepa hi na click ding ahi. Hichepa na click jou teng le, hitia hi Aptoide hung intin, aban le, anoi langa pa hi, ai, akikhin to thei poi. Hichelai namu thei diu ba hi, anoi langa hi. Hichepa na le ji jeh a chu kikhin to thei. Hichelai pa hi, hichelai pa hi allow nabol ding ahi na, abona hi allow nabol ding ahin. Allow nabol jou teng le, hiche apps hi najah jou teng le, uninstall jong nakibol kit thei ahi na. Tua hi, hiche hi download nabol ngai ahi. Hichea download chu nameh ding, nameh jou teng le hiche Aptoide hi hung ki download intin, ahung ki download jou teng le tua hi vele chun hichea hi download kitin vele chun, hichea hi 19 MB bou ahi na. Hiche amasapen a chu hiche Aptoide file hi na download phot ding ahin, hiche na download jou teng le hiche apps hi nahon ding. Hiche apps a kona mobile khat chu na download thei ahi. Khuti lou a option dang aumin, nangin nanop mai le hichea kona hi vele chun, hichelai a hung hi ikhat na download jeng thei hichelai a. Ei, hichelai a PUBG kiti pen hi na, hiche jong hi na click a na download jeng thei ahi. Hiche chu iti bol ding ham tile hitia hi na click a na download jeng thei ahin, ahinla hichea na download nai le chun itiham khat na hung fail hen lang hile na hung boi ding ahi jeh a chu. Hiche a fail louna dinga chu apha pen chu ahi ahile, hiche na download pen a chu na, na download na pen a chu chen lang, aban le Aptoide chu hong in lang, nahon jou teng le, hichea kona chu install ana bol in ti chu kahin suggest intin, tuhin hiche ga veu hitin, Aptoide aki download nalai in na. Hichea aki download jou teng le, hiche Aptoide ahung ki download jou teng le, hiche install in bol diu. Tua hi kichai ta chu na. Akichai phat na hi, tua hiche install i bol diu. Install nameh teng le hitia hi na install nom ham tia hung kijih ding ahin, install meh in lang. Itiham khat na nanga chu unknown apps ti ho vel hung kijih ji ho le na, hiche khu na on lou ahile, na on ding ahi. Ahinla kei a ki on sa ahi jeh a chu hung kidong lou ahi na. Hiche chu ahin aban le tua hi open i meh diu. Open meh jou teng le ama le ama hung ki scan ding ahin. Ahung ki scan jou teng le hiche langa anoi a hi ga ve kit leu hen. Anoi a hi um teng le khin doh hah jin. Hiche vele chun anoi langa hi open kijih in, hichepa hi open ga bol u hitin, open na bol jou teng le hiche phe phei phei le chun ipi toh na connect nom ham ati ahi na. Hichea chu na nop mai le email toh na connect thei, na Gmail account toh na connect thei, na nop mai le Facebook toh na connect thei ahin, ahinla tunia hi Facebook toh ga connect u hitin. Please read and accept. Hiche accept kimeh lou jeh ahin. Tua hi Facebook toh connect u hitin. Facebook a connect u hitin. Connect jou teng le. Hiche Facebook a connect jou teng le a app sung kihong ding ahi na. Hiche hi ajeh chu file ipi apps hijongle tulai a chu i download na ahile ijakai a hung kidong jin, hichea hi accept all a hi na che ding ahi na, hichepa hi, hichepa hi na meh ding ahi. Hichea permission na peh lou ahile chun Aptoide ten jong nan phal lou diu ahin, tua hi, hiche Aptoide ikhat chu ahi tan na. Na screen a, na mobile screen a hung chu vele chun hichea hi Aptoide kijih ta chu na le. Hichea hi Aptoide kijih ta, hiche na hon ding ahi na. Hiche pen hi na hon ding ahin. Na hon jou teng le hitia hi interface na mu ding ahin. Hitia interface ahung teng le game a hung na che thei ahi na. Chulai game a ga che u tin. Game a na che jou teng le hichea hi ikhat search bolna ding aum in na. Hichea kona hung na search thei ahin, hiche alai a hi na mu thei diu bai. Hiche hin kit ngai. Hiche lai a, alai a kona hi search na bol ding. Hiche lai ga mi en lang, aban le tua hi PUBG Mobile tin lang ga type le chun, hitia hi hung ding ahi na. Hitia hi ahung teng le tua hi, hiche achung pen a um hi, kei a khu install a kibol jeh a chu, install a kibol sa hi jeh a chu, hiche khu green a um ahi. Ahinla nanga chu install na bol lou vai le chun hiche green khu um lou ding ahi in, install na bol ding ahi na. Install na bol ding, na bol jou teng le, aban le, hiche va open kijih kit pa hi na, hiche pa hi. Hiche pa hi na mi ding hi, hiche pa hi na mi ding, hiche pa hi na mi jou teng le update khat hung ve ta. Hiche update pa hung chu na na kibol ding, aban le hiche update chu na chai teng le, hiche update chu na chai teng le bou, hiche chu hung kihong ding ahi in, a apps chu 600 something MB hung hi ding ahi in, ahivanga update pa chu ahi ai le chun, 1 point something hung hi ding ahi na. Hiche chu tuni a PUBG iti download ding ham ti i ga sei thei, hoilai a kona ki download ding ham, ahilou le ipi apps a kona update bol ding ham ti halcha khat ka hin sei thei chu hin tin, itiham khat na na het them lou a um a ong le nin kidoh kit thei u ahi in, hitia chu ana bol le chun ijakai perfect ding ahi tai. Ahinla, alui ho chu na nei ai le chu jouse chu remove bol in na, remove bol in lang ve le chun, tua hiche athah pa hi ahi ai le chun, file manager a kikoi hih jong le ijakai che thei ahi na. Ijakai che thei hi amasa a chu hiche va file manager a i ga lut leu hen. File manager a i lut jou teng le hiche va Android ti khat um chu na le, Android na lut khel khel ngai chu, chilai Android kiti pa hi. Hiche pa hi kilut ji ahi in, hitia i lut jou teng le abana chu hiche va OBB file kiti khat um kit ve ta na. Hiche OBB file a hi kilut kit na, abana i lut jou teng le tua hi Tencent a hi kilut kit ji ahi, hiche va hi na, Tencent com, Tencent IG kiti a hi kilut kit ji ahi in, hiche va hi na lut jou teng le hiche va PUBG a na thil download ho, file ho chu na, a file ho chu hiche va hi um ding ta chu chi. Na le, hiche teni hi, hiche lai a na koi ding ahi. Itiham khat na nanga ong chu amang lou ding na dei ai le, na download na a chu um ding ahi in, na download na a kona chu hiche va Android na che ding, Android na na che jou teng le OBB file a na che ding, OBB file na che jou teng le, com Tencent dot IG kiti hiche lai a chu na move lut ding ahi na. Hiche lai chu na move lut ding, hiche teng chu le na PUBG chu hong le chun kihong doh ding ahi. Itiham khat na hiche file a um lou va, na PUBG chu hong le chun, some file to be download kitin tin, ahilou vai le wifi a na connect lou vai le hiche ki download thei lou ahi ti hung kisei ding ahi in, hijeh a chu a file a move ding dan tuni a i ga sei u hi, hiche chan chu hin tin. Itiham khat na na het them lou vai le hin vel sei kit ning ka tin, file manager na hon ding ahi na, internal storage a chen lang, file ho chu hoilai a install na bol ham, internal storage a na koi ai le internal storage a na che ding ahi. Hiche va hi ni um chu na le, hiche va hi internal storage hi a khat chu SD memory card khat na koi mai thei chu. Ahile hiche va internal na select ding ahi in. Internal na select jou teng le hiche va na hung kit ding. Android na na che ding ahi. Android na na che jou teng le, Android hi hong le chun, hiche tobang file hi na mu kit ding ahin, OBB kiti khat na. Hiche OBB a chun na che kit ding. OBB hi na hon teng le, hitia hi com Tencent dot IG kiti khat um in tin, hiche pa chu na hon kit ding, hiche pa hi na hon teng le, hiche va chu file na paste ding ahi. Na file ho chu hiche lai na move lut ding ahi na. Hiche chu na move lut nai le imacha boi lou hela, hitia chu na start jeng thei ahi. Ahinla hiche hi PUBG APK chu na install jou teng le bou, hiche va, hiche pen hi na mu ding ahi, com dot Tencent dot IG kiti pen hi, hiche chu khatvei na hon jou teng le bou na mu ding ahi. Na install jou chet le, namu lou ding. Aban le PUBG chu nahon ding, nahon teng le file download in hung kiti ve ta, hung kiti teng le hichea chu na move lut nai le, imacha kidong talou ding. Hichea patna chu ijakai na nakibol thei ahi ti chu tunia iga sei thei u hin tin, itiham khat na nahet them lou u aum a jong le nin kidoh kit thei u ahi ti chu iga sei thei u hin tin, hiche chan chu tuni iti PUBG download na ahilou le update bol ding ham ti iga sei thei nau hiche chan chu hitante, kakipah e.